What's up guys, kali ini kita unboxing KM PG 2600 ya. Sebelum buka, update terbaru dari Viper KM 2600 guys. Kita lihat fitur apa yang dibutuhkan terbaru. Nah, iya, dari sini kita lihat ada layar LED dari baterai, indikator baterai. Langsung aja kita buka. All metal linear motor clipper. Wah, kotaknya beda dari yang dulu, lebih kuat. Wih, dapat bonus, mantap nih. Sisir styling pas nih, lagi dibutuhkan. Dapat ini instruction. Nah, ini dalam dibungkus dari official KMI. Nah, ini sepatu apa ini, nomor berapa ini, 1,5 mungkin, bonus pas lagi diperlukan. Nomor 2 mantap, ada magnet nih guys. Nah, lebih pakem mungkin ininya, merekatnya ke pisau. Nomor 1 1/16. Oke. Nomor 3, masih ini nomor 3. Ini nomor 2, 1/8. Anjir, bingung. 3 mm 4. Angka 4 mungkin 1, 2, 3, 4 ini. Agak bingung, nggak ada angkanya. Kualitasnya bagus. Harga sama guys dengan yang dulu. Anjir, astaga, kepala chargernya nggak ada. Aduh, beda pula. Ya begini, USB. Harus beli charger baru nih. Jadi nggak dilengkapi dengan charger yang itu. Jadi bisa diganti lah. Bagus lah. Soalnya punya saya yang dulu rusak terus chargernya guys. Oke. Terus oil. Terakhir mesinnya. Nah, terakhir mesin. Kita buka. Mantap. Oh, ada penandanya. Kalau bikin plate itu biar enggak, biar lebih presisi lah. Nah, mantap nih upgrade-nya nih. Lebih berat. Nah, kita lihat langsung. Model terbaru. Mantap pokoknya. Udah sip. Kita hidupkan. 100. Nah, isi powernya 100.
mantap. Tapi lebih berat dari yang dulu nih. Nah, mungkin karena asli ya, punya aku yang KW mungkin yang dulu. Tahu lah. Kita coba pakai sepatunya. Wah, mantap. Ini nomor 1 ya kayaknya. Guys, benar nggak nomor 1? Jam ternyata. Mantap. Kayak magnet. Mantap inovasinya. Mudah-mudahan awet. Ini nomor 3. Nomor 3 pasti. Nomor 3 ini bukan ya. 3 10 mm harusnya. Ini nomor 2. Nomor 2 ini harusnya. Loh, magnetnya ketinggalan. Aduh. Coba nih kayaknya. Harus dilem nih. Inilah semua isinya. Yang bagusnya ada bonus. Yang agak mengecewakan ini nggak ada kepala charger. Ini nggak ada angkanya. Aku belum hafal milimeternya. Kalau nggak salah ini 2. Berarti ini 1, 0,5, 1,5, 2 mungkin. Nah ini alatnya. Mantap, enak dipegang. Ini belum coba sih. Oke, nanti kita review mungkin. Nah. Oke guys, itu aja dulu. Bye.